MCA wa Muthambi Nyaga Mwisraeli, uria niwe munini wa ngavana Njuki ekire gucwa giti kia ungavana kaunti-ini ya Tharaka Nithi, nameneretie arwiri baria bakwendete kaunti-ini na tigiti ya Jubilee na kuria aringi kura batikabae kanya ka utongeria. Akiaria nteere cia Chogoria na aria bakuthiatene na minista wa kaunti wa urimi Mwisraeli, ariuga nindi antu baa barekire Azimio na nibabatire kwithira nindi bagitika, nibabatire kwithira bagithikaira akari ba nteere iu. Bairi baa kinya nibethirite kana nibakathite Njuki niuntu bwa kuyukia mumare ungi nyuma ya Njeru Kaithungu kwithira nindi akiriawa ni watho. Martin Mugambi katwe ndeto ii. Nyaga Muisraeli na minista wa urimi ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Njoe Kaithungu barugamite bantu a ngavana Muthomi Njuki. Harambee! Muthenya wa umunthi barariungira akari ba mbari cia Gantaraki kiri wandi ya Chogoria bakirombaga kura. No mwanka turinge coro twire antu njira iria mbe. Bari nundu ya kuringa coro. Mbere antu njira iria mbega. Ni ambe? Tawe ngavana njo? Bairi babamwe na kwirombera kura, bararombera Ndagitari William Ruto, ura nwe mutongoria wa rwang'i rwa Kenya Kwanza, na kuuria akari batikaje kuungania, amwe na gutuika barirwa batikathure chuti. Mutongoria wetu wa kiama gietu, party leader wetu, agwitwa Samurai William Ruto. Nitugite na twari na waziri nao, na twari na babo ni twari Boraka. Nibonire akiuga barabara ya kuuma Kianjagi, ino yonthe iriukite kurika Jururi, na iti niyatigirirwe. Na watuma suti ugekira kira? Ii, ugeciria buria ugekira kiratu. Ndenda kuuga uu, tumulike viongozi na matendo yao. Tumulike viongozi na matendo yao. Kaithungu na Muisraeli barakatha ngavana Muthomi Njuki, bakiugaga amwe na gutuika Kaithungu naregirwe Njuki arathukia Muisraeli, bubu bukionanagia nendete antu ba Muthambi. Mbere niaukitie waziri wetu, wekara bugwekarire, acoke ukia Muisraeli. Riu ni ri, ndi ombi, ndiku? Ati mucii? Ati mucii ni? Muntu uu nejaga kuuma ntuura ingi. Lakini nari, Ngai naturingire kiama, gwatuika njo ati akuremwa ni gukinya. Muisraeli akwoneka na agatukinya. Bakirombagira ngavana Muthomi Njuki kura, bairi baba bariuga wira ya Njuki ni kwonekana. Na gintu kiria tucwaga gia atongoria, ti tukamamia nde ata Muisraeli turia nyama. Ni maendeleo. Nayo uratumire ngavana Njuki aumirira na musemo wa kuuga riu ni mero. Ni bukwona gitara? Burona nabi? Ni bukwona utongoria bwa akari? Burona naki? Ka kwina thina au gitio? Kanithani gwetu, baba Karani, si tunaingia na huko? Muthia muthia, Muisraeli arauga muntu wowonthe urugamite na kiama kia Jubilee ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi atithurwa, nontu kiama giki kiringithanagua na kwithirwa kiri murengoni uria urugamiritwe i Raila Amolo Odinga. Kwendia Raila guku Tharaka Nithi, nitaukamata nyama cia ngurwe na kwira kanitha ya Holy Spirit. Kurugama ukiuga wina Raila. Nenda kuruma nyama cia ngurwe, ukiraira aria kanithani ya Holy Spirit. Nugwatagia kwona mwene, ukamberia, "Here I am, Jehovah Rau." Nkiripotera Weru TV kuuma Gantaraki kiri gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.